traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Natural Samoa water, your only water. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty. Complete satisfaction with every sip. Ia, malo tapuai. Faapena foi, faapai atu, aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, i aufaigaluega o lo o nofo tatalo aua le manuia o si o tatou atunuu, ae a le auaunaga a le Malo ma, ma tagata faigaluega uma, o lo o fitaituga aua le si o tatou atunuu. Ia, faapena foi tapuaiga mau a matua tausi, ia, ma i latou o lo o po le fala, ia, ma tatalo i le Atua ina ia manuia outou faiva ma so matou taumafai. Faapena foi le motu i Sasae, ia, i le faigamalo, paia faale-Ekalesia, ae a paia o le Faleagafulu ma le Motusa, ia, matou faapai atu ma faatalofa atu, malo le soifua manuia. Ia, ma so o se Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi, ia, i le foafoaga alofa a le Atua, faafetai, malo le soifua manuia ia lenei ituaso. Avanoa masani, pei ona silafia, ia, tatou fefaasoaai ai i tulaga foi o taoto ai le galuega fai a le Malo, fuafuaga, ia, aua foi le agai i luma. Ia mea foi o lo o tutupu, ia, tatou te logologo puialii ai, ia, aua lava le nofo silafia o si o tatou atunuu. Pei ona taumafai atu i le amataga e le i faia le tatou polokalame, taua la outou galuega. O se atunuu e nofo silafia ma ia, manino i lo latou talitonuga mea o lo o tutupu, ia, o se atunuu manuia lena. Faapena le faamoemoe o lenei faigamalo. You know, a well communicated society, ia, o le isi lea pine o le temokalasi. Mea lea e faamalo atu ai le agaga faamalo le au tusitala, ia, e tusa ai o la outou galuega e le faigofie, ia, a o le galuega, ia, e tua i manu ma manuia, ia, pe a lelei faatino. Ia, e le o po foi se lilo i le tulaga i ai, ia, e ao lava o le taumafai, ia, ina ia ave le feau taua aua le manuia lautele o tatou tagata. Ioe, pe ao ona taumafai atu i le aso ma le aso ma le aso, ia, ia faapena. Ia avea le tatou galuega e atagia ai foliga alofa o le Atua. Ua na o ia ai le faamasinoga tonu i mea uma o lo outou fita ma matou taumafai ai. Galuega o lenei vaiaso, ia, e le tele ni tulaga na i ai i totonu o le Kapeneta. Pau le itu taua e ao foi ona faamanino, ia, o le tulaga lava pei ona i ai, ia, lo tatou atunuu i suiga o le tau. Pei ona matauina i le amataga foi o lenei vaiaso, tatou alafai mai i le Aso Gafua, ia, tele foi nai timuga ma nai mavai, ia, tulaga faapena, ma o le amataga lena o lenei foi vaitau o timuga. Ia, sa maua ai foi la le feiloaiga ma le Matagaluega Siosiomaga, ia, aemaise le vaai tau, ia, ma tapenapena mo faalavelave faafuasei, ia, po o afa, ia, i latou foi pitolaau ina ia amata i lenei vaiaso po o le vaiaso muamua, ia, le pitolaau faamanatu, faalauiloa, aemaise foi tapenapena, ia, mo le nei amata ia le tatou season lenei e le masani ona tatou tau o le season o afa. Ia, se taimi foi oo mai se lipoti, ia faasoa atu. ia, aua lava tatou tapenapenaga i lenei foi tausaga a matau i ai, ia, e le o ua le ua tatou vaaia ia aafiaga o suiga o le tau i lo outou soifua ma lo tatou ola. Aemaise foi a oo ina timu, ia ua matua pau lava timuga, tulaga faapena. A oo foi ina la, ia ua amata ona tau leai se timu, ia ua amata ona mamanu ia laufanua foi ma eleele, ia aemaise foi ia mea toto. O lona uiga, o lo o tatou ia, o atunuu laiti, ia tele aafiaga ia mai le tulaga o le suiga o le tau. E faapena le sa i luma o le Kapeneta i lenei vaiaso, ia la tatou molimau faamauina ia mo fonotaga a le lalolagi i tulaga lava nei o suiga o le tau po o le UNFCCC o le UNF ia, Convention on Climate Change, UNFCCC, ia, o lo o i ai le tatou NDC, ia, ua NDC lona tolu lenei, ia, o lo o ua faamauina ai lo tatou naunautaiga e lagolago i polokalame e faaitiitia ai ia suiga o le tau. Pei lava ona silafia le tulaga o i ai, ia ua tatou matauina le tulaga o i ai le vevela o le lalolagi, ia, ma ua i ai le tulaga ina ua siisii pea i luga ia le temperature, i le, o lea la o lo o ia aua ne i sili atu ma le 1.5. Ia o mea ai sa gata mai faigamalo talu ai, faaauau mai le uunaia pei o lena tulaga, ia, ma le aotelega ia tatou galulue tapenapena. Le gata i tapenapena tatou tagata, tatou infrastructure, aemaise foi tulaga i aoaoga ma le soifua ma le capacity o tatou tagata, ia, o tatou tulaga uma nei, ia, e tapena ai ia i suiga o le tau, po o adaptation measures, ia, mo si o tatou atunuu ma nai o tatou tagata. O le mataupu muamua lena, ia, ua faamauina le uunaina pea o le galulue soosootauau o lo tatou atunuu lalago i faamoemoe o atunuu o le lalolagi o lo o au lo latou faamoemoe, ia, ina ia galulue faaitiitia ia suiga ogaoga o i ai le tau i lenei vaitau. O le ia tulaga masani ia o gasegase ia e mo atunuu mamao, e le tele ni gasegase, matauina e le tele ni gasegase i lenei vaiaso, ia faatusa i isi vaiaso, ia, ae faatasi ai foi ia ma nisi o le aufaigaluega o malaga atu ia mo a latou trainings ia po o tulaga o malaga, fonotaga, ia pei ona malaga ai nisi o faauluuluga ia ma afioga i Minisita. O le tasi mataupu ia atonu e taua foi i lenei ituaso ia pei ona faafofoga i ai, ia ua amatalia galuega faalauiloa ma galuega fesoasoani ia a lo tatou atunuu ia pei ona i ai ia lapataiga foi i le tulaga o le faamai o le misela. Ia pei ona silafia ia ua i ai lapataiga, ua i ai ia le misela i tatou atumotu tuaoi, ia pei e faapena ona auala atu ai le galuega tapenapena a le tatou Matagaluega o Soifua Maloloina, Afioga i le Minisita ma Afioga i Fomai, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma le Matagaluega, ia, ina ia tapenapena tatou tagata ina ia puipuia, aemaise lava alo ma fanau, tui puipui, ia, mo le puipui mai i nei faamai. Pei ona silafia, ia, sa i ai lenei faamai ia i tatou i tausaga ua mavae 2019, 2020, ia, aemaise foi ia le Koviti. Ia, o lea ua tatou nofo silafia, ia e le faigofie le oo mai o le tulaga o faamai. O le ala lea e tatou o se galuega soosootauau a le Matagaluega, le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, le Malo, le aufaigaluega a le Malo, aemaise ia le pule mamalu a alii ma faipule e oo lava i le aufaigaluega a le Atua ma le Ekalesia, taua lo tatou puipui ia mai faamai le faamai nei ia e mafai ona lofia ai le soifua aemaise lava i outou alo ma tatou fanau. Ia, o le lipoti mai le falemai i le ta o le 12 nei, sa i ai ia cases 22 sa suspect ia cases o le misela ma ua uma ona fai ai suesuega a fomai ma ua mautinoa ia e negative uma lava cases nei ia i le faamai o le misela. Ia, atonu o lo o faaauau lava ia le tulaga i ai, aemaise foi ia manaomia lava ona faia tui puipui. Manatua foi e lua tui puipui, tui puipui muamua ia ma le lua mo tamaiti, mo alo ma fanau ia o lo o i ai ia aua lava le puipuiga o alo ma fanau. Mo le silafia, atonu e taua, mo le silafia tulaga o lo o i ai le tui puipui o le misela o lo o i ai nei, 73% faitau aofai o alo ma fanau ua maea ona fai tui puipui e lua o le misela, so 73%. Lona uiga, o lo o i ai lava le 27% lena e tatau ona faatino. E lua tui puipui e tatau ona atoa, le MMR tasi e faatino i le 12 masina le matua, o le alo ma fanau, 12 masina ua tasi le tausaga, ia ma le MMR 2 e faatino i le 15 masina. Lona uiga, ia, tausaga ia ma masina e 3, toe fai loa le MMR lona lua. Lona uiga, ia, e ao lava ona faatino ia tui puipui, a 27% ia fai si tele o lena numela mo nai o outou alo ma tatou fanau. Ia, o le tulaga le aotelega lena, ia ma lenei taeao, ia, pei ona silasila mai o lo o i ai le ula mosooi, ia, sa auai atu ai i le tulaga o le tatalaina o le faamoemoe o le tatou Samoa Tag Association, ia, po o le faalapotopotoga o le tatou taaloga lea o le tag, ia, e tapena ai le latou tapenaga mo le ipu o le lalolagi, ia, i le tausaga fou. I le pei lava ona silafia faamoemoega o le Malo, tatou foi o le atunuu e talenia, ma sa tatou molimauina foi ia le matagofie o le faamoemoe o alo ma fanau, ia, i le Aso Sa na tea nei. Ia, avea ai lenei avanoa e momoli atu ai le faamalo, ia, a le fai ma fofoga taumolimoli o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ia, aemaise foi le faigamalo, ia, ma si o tatou atunuu, ia, i alo foi ma tama fanau a Samoa, ia, aua le taaloga i le Aso Sa na mavae atu nei. Ia, ia te au lava ia, e le i malolo le tatou au, e le i malolo. Aisea? Seasea oo tatou i mea nei, i le tulaga maualuga lea ua i ai. Ia, o le fiafiaga lena, o le fiafiaga lena. O le mea taua, ia sa maua lo outou fiafia, aemaise sa maua le lagona, ia, o le fia tautua atunuu e ala i le taaloga. Ia, o le mea manaia lena. Ma e i ai foi le naunautaiga, ia, o le pine lenei o ia mea o taaloga. Ia, e oo foi i tatou galuega, o le a le mea e te fai fiafia, fai mo le manuia ma le faagaeetia o tatou tagata, ia, o le taualuga pito sili lea ona taua. O le mea lea, ia, ou te lagona ia te au lava ia ma lau matamata, lagona ai lava le fiafia, faafetai i le Atua, ia, o alo foi ma fanau, ia, i lo latou soifua taumafai. E faapena le naunautaiga o le tatou Samoa Tag ma le faamuamua a le tatou Malo e ala i taaloga. A silasila foi i tulaga ua i ai nisi o tatou taaloga, ia e le o taaloga uma, ia, sa lelei, ia, o lea ua i ai luitau i lenei vaitau. Ia, e faapena le naunautaiga, o le naunautaiga foi lena o le faigamalo, ina uunai ia ma fesoasoani ina ia toe tapue le tulaga o taaloga. E tele vaega e taua ai taaloga, e le gata i le fesootaiga ia po o le social development o tatou tagata, ia o le atinae o le tino ma le mafaufau, ae sili ai, ia, o le tatou nofo fealofani. Pei o le uiga lena e a malolosi foi, ia, ma masani, ia, i le soifua maloloina, ia, mai lava o iti, matutua ane lava, ia, e le o maua i faamai le pipisi pei ona i ai tele i lenei vaitau. Le isi mea taua i lenei mea o taaloga, ia, o le tulaga foi lea o le discipline. Lenei mea o taaloga e le toe taugofie. A oo loa ina oo i le tulaga maualuga pei ona nanau i ai faapolofesa ma taua ia o le discipline, le amio, le koleni ma le tulaga faapena, e mai lava o iti, e oo lava ina avea ma tagata matua ma avea ma faamanuiaga le tulaga o le taleni. O le naunautaiga lena, ma o le naunautaiga foi lena o le tatou faigamalo e naunau ai e tapue i outou alo ma tatou fanau mai lava o iti, ia, aua e tele manuia i le lumanai, i le gata i le tino, a o le mafaufau, ia, a o lo o taumulimuli ai le alofa taumulimuli o le Atua, ia, i outou alo ma tatou fanau. E momoli atu ai le faamalo i le tatou Samoa DAC, ia ma faamanuiaga a le tatou faigamalo, le Afioga i le Palemia ma so matou faatauvaa, ia manuia tapenaga, ia o le aga atu i le tausaga fou, ia i le tatou World Cup. I lenei foi vaiaso sa ou auai atu i le amataga o le vaiaso i le tatalaina o le tatou Sui Alofa 2025, ia po o le polokalame o lo o faipaaga ai le tatou atunuu, le faigamalo ma le Malo o Saina, auala mai le fesoasoani ia e tau aoao ai le tulaga suisui. E pei ona silafia, ia e le fou i le tatou atunuu lenei mea o le ao o le suisui. Peitai lava ona i ai la aso sa i ai le mea o le home economics i totonu o tatou aoga. Ia, peitai o lenei vaitau ua le o toe maua avanoa. A o le naunautaiga lena o le faigamalo, a toe maua avanoa nai aoga, ia, o lenei foi mea o suisui, ia, o le taleni, ia, e pei lava o le tagata silafia tusi ata. O nei mea o ofu, ia, eseese solo fashion, ia, o i ina o lo o aumai ai le taleni a le Atua e ala i le faaaogaina o le mafaufau, ia, i ituaiga taleni suisuiga, ia, e aoga foi mea lea. Ia, faamalo atu ai, faafetai i le Malo o Saina, fesoasoani mai foi e ala i lea polokalame taua, maua ai agavaa o tinā ma tamaitai, ia, e le gata i fanau, ia, aemaise foi tinā matutua o lo o nofo fale, ia maua foi nisi avanoa aua atinae o aiga. Po anapo sa auai atu ai foi le faamanatuina ia, o le aso soifua o le afioga i le lana Haiestete, ia le afioga i le Tupu o le Malo Peretania, ia, i le po anapo, 77 ona tausaga. Ia, pei lava ona silafia, ia, tele tausaga sa tatou i ai i lalo o pulega a Niu Sila, e oo lava i le oo mai o le talalelei, ia na auala mai foi i Malo Peretania i ona misionare. Ia, lea sa tatou molimauina uma le tausaga talu ai, 2024, ia, le faatino mai nei o le fono a Taitai o Malo, ia, o le Taupulega, ia, o lo o faauluulu i lana Afioga, ia, i le Tupu, ia, ia King Charles III. O le mea lea, ia, moomooga alofa, o le fai ma fofoga taumolimoli o le tatou atunuu, ia manuia le nofoaiga a lana Afioga i le Tupu. Ia, pei o le aotelega lena o lenei vaiaso i ona tala, ia, ma galuega faatino, ia, aua le faamoemoe o si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai tele atu i lau Afioga mo le folasaga matagofie i lenei foi aoauli i le tatou feiloaiga. Ae ou te fia fesili atu i le mataupu muamua i le tapenaga mo suiga matuia o le tau, aemaise o lenei vaitau ua tatou i ai, le vaitau susū po o le vaitau afa. Lau Afioga, a o tatou i ai i tapenapenaga, lea ua tatou molimauina foi isi atunuu ua aafia i le maemaea o mo mea o afā ma tulaga faapena. Ia pei lava o le laupepa le le tafiga o latou fale ma mea e nofo ai. Po o le a se silasila foi lea a le tatou Malo e ala i tauala atu i Matagaluega i le tulaga foi lea o le toe faamalosia o alafua foi ia e fausia ai maota ma laoa ina ia mauaa a o tatou alo atu i lenei vaitau aua la le puipuia o tatou tagata mai tulaga faapenei. Ma le faaaloalo lava lau Afioga. Faafetai. Ia, atonu e, faafetai mo le faafesili, atonu e taua foi le tulaga o i ai. Ia, i lenei foi vaitau ma lo tatou matau foi, ia, i le lofia ai o le tele o vaega o atunuu, le gata i si o tatou atunuu, faapena foi isi atunuu o le lalolagi a matau i ai, e fai lava si ogaoga o le tulaga ua i ai. Ia, ona la o vaega na, pei ona saunoa i ai, ia, o suiga uma ia o le tau, pei lava ona lapataia mai i tausaga tele ua tuanai ma ua oo i le vaitau e ua siitii i luga le vevela, ae a oo ina timu, e matua timu, ae oo ina malulu, ia e ogaoga foi le tulaga e i ai le malulu. Ia o suiga na o le tau. Mai lea taimi i lea taimi, ia e tapena ai foi fuafuaga, e tai pei o le mea ua saunoa ai i le tulaga o le tapenaina o alafua, faiga faavae ma tulaga i ai. Ia, ua faamauina le tulaga i ai, o le taimi mulimuli o lo o i ai tonu le tatou building code, pe a faapea o le faataitaiga, ia, o le 2017. Peitai, me, o lo o i ai lava le avanoa e toe review ai every 10 pe every 20 years, ia e fua lava i suiga nei. Ia, o le mea muamua lena. E i ai foi le itu taua e silasila i ai. Pe o le isi lea vaega e taua ai ia tapenaga talafeagai, o le mea e tatau ona i ai outou maota ma o tatou laoa, fale. Pei ona silafia, ia, o le isi lea matafaioi a le Matagaluega o Galuega, ina ia fuafua tatau le tulaga i ai. Tele foi o tatou, ia, se matau foi, tele foi o le tulaga na i ai, tele na fau o tatou fale, latalata i le sami, latalata i vaitafe, tulaga faapena. Ia, o tulaga lea ua i ai. Pei o le galuega tele lea a le tatou a le PUMA, Planning and Urban Management Agency, i ai le fuafuaga tatau, lana zoning. O lo o i ai lava la ia eleele foi na e flood plains foi ia, ia e le o le fautuaina le fau latalata i ai, aemaise lava tulaga o faleaoga, fale community hall, community places foi ia, e le o lo o ia taatia fuafuaga na. Ma o lo o mataituina foi ia le tulaga lena ina ia mulimulitaia. Peitai, tele o tatou, ia, faatoa faanoi mulimuli a ua uma ona fai le fale. Ia, o le isi lava lea tau taua lea o le faatupu manatu o le fesili, ia, e auala atu ai, ia, tautuana lena vaega. O lo o i ai Tulafono, ia, ona la o alafua ia pei ona e saunoa. O nei foi alafua e sau ma le tau. E le taugofie, e le taugofie le tulaga e o lona faatinoga ma le tulaga i ai. A o le naunautaiga lena ina ia tapena lelei nai o tatou tagata. I le faaiuga ai o le faauma ai se tala, o le tali lea o le atinae. A oo ina tatou atinae, a silasila foi i ai o le mea sa i ai atinae, sa leai ni atinae, sa na o le laau lava ma le vao. A oo la ina utufia le palapala, seasea i ai se overflow ma tafe. E tu ai loa le auala, tu ai le sima, kava i le fale, mea uma. Ia, ua vave loa la le sau o le overflow. E pei o le tulaga lena. Ia, o le tali lena o le atinae. Tele le tamaoaiga, o lea ua tatou vaai i nei aso, ua tele le fale. Ia, o le isi lea mea e i ai. Ia, o lo o taumafai lava la e fai ituaiga faiga foi lele ina ia aua ne i ufitia pea i sima ma apa mea na, ae i ai le aua le pea soio foi lele e utufia pea, ia, e faaitiitia ai le overflow lea. Ia pei o tulaga faapena, ia, e ao ai ona tapenapena lelei, ia, faiga faavae mo le agai i le lumanai. Faafetai. Lau Afioga o le mataupu lea i le le misela faamolemole. Sau e 30, o le 27% lea o fanau e le i faia tui puipui po o fanau e le i maea tui puipui tasi po o tui puipui lona. E mafai ona faamanino faamolemole? Ia, malo, faafetai. Faafetai le uia. Lau tago toe faitau le itu le tulaga o le tui puipui o le misela o lo o i ai nei. 73% le faitau aofai o alo ma fanau ua maea ona fai tui puipui e lua o le misela. But the 27% left, faamolemole. O fanau na e le i atoa tui puipui o Ia, pei o le tulaga lena, o le 73% ua maea. 27 e mafai e le i maea le lua, pe lona uiga ai le tasi o a leai. Fanau, fanau la ia sa suspected e toa 20 le ua uma ona fai ia, le ua uma confirm e le i, e le o aafia i le misela. Ia. Sa taofia o le a le umi sa. Ia, mo le silafia e 22 suspected cases o misela ua uma ona fai suesuega fomai ma ua faamautinoa e negative uma lava cases nei. Faamolemole. Tatou mai e ave i fafo lau Afioga, e fia mai a o a mai e ave i fafo? O ai ituaiga o mai gasegase? Ia, lau Afioga, o le tele lava o gasegase o lo o ave i fafo pe a ona silafia, gasegase e le mafai ona togafitia i inei. O lo o faamoemoe foi lava le faaiuga a le Kapeneta i le fautuaga e tuuina mai, ia, i le tatou OVT, ia, i gasegase o lo o mafai ona togafitia i inei, ia, o lo o mafai lava ona faatino i inei. O i latou la e le o mafai, ia, o gasegase ia o lo o avatu i fafo, ia, ona o le tulaga pei ona silafia, e le o mafai ona togafitia i inei. O a tonu gasegase, po o ni kanesa, mai o le fatu, ia, po o nisi gasegase eseese. Ia pei o le a talanoa i gasegase, details o le gasegase, ia pei o le uiga lena. Ae le o silafia, e le o mafai ona fai i inei tatou kanesa, e le o mafai ona fai i inei, mai fatu e faapena, ia e le o mafai ona fai i inei. Ia, pei o le aotelega lena. Toafia la gasegase lau? O lau Afioga i lenei vaiaso, e le o mautinoa le aofai, ae le, a le o le 4 o le 5. O le mea foi, ia, silasila, o le 4 i le 5 o lea ua approve. E le faapea ua mautinoa ua oo, a o lea ua talia e le Malo ia le faatinoga, le ui atu i le tatou Overseas Treatment Scheme, ua talia. O le o la ma le le i o, ia o le galuega lena o lo o galulue ai le aufaigaluega, ae pau lava e 4, e 5 lea ua faapea e 5 lea ua talia. Ia, ona o le tulaga lena o le matafaioi a le Malo, saili togafiti, ia ona o lo o i ai le tulaga o le soifua ma le ola o nai o tatou tagata, taua. Ia, ma le agaga faaaloalo. O le scheme lea o le avea o tatou mai i fafo, o lea e faaauau e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia le system lea sa sau ai ma isi Faigamalo, o le totogi na o le togafitiga o le gasegase, ae totogi le isi afa o le pasese e le aiga ma le tagata e alu, e totogi ai ia le pasese. O le mea la lea e tau fesili atu ai, o i ai se outou fuafuaga i la outou Malo fou lea ua see mai, ina ia fai ni suiga, aua o tatou aiga nei lea o atu faamautu i o tatou tauaiga i Niu Sila. O le soifuaga foi i Niu Sila, e faamoemoe i tupe i aso uma. Pe o tau silasila e tau fai se aiaiga fou e ave ai se tupe fesoasoani e tausia ai le gasegase ma le tagata lea i o i le aiga lea i Niu Sila. Ia, ua faamauina lou finagalo, o lea o le a silasila i ai. Ia, matou te le, o le aotelega lava ia, ua saili togafiti. A o le puipuiga, o le galuega taua lena. Ina ne i o tatou silasila tele i le tulaga lena, a o le galuega puipui, silasila i ai, ia, ua tele tausaga, tele tausaga. O mea ai o mea, mea i aisa lea, lea tatou te, e oo lava i oloa ia o lo o fua ai le tatou tamaoaiga, le pusamoa. Ia, o lea e tele foi tala salatua i le tulaga o pusamoa. A o nai mea ai aisa na, ia, o le lea e oo mai ai le le taua tele ai le tulaga o faamai. Ia, a o le naunautaiga lava ia o le faigamalo i lenei taimi, ia o le puipuiga, puipuiga. Aisea? E tupu pea, tupu pea tulaga o le faamai. Ma o le naunautaiga, ia, o lapataiga lava ia ua leva ona faatino mai e le Matagaluega, ia, mai tausaga e tele, faaitiitia le tino puta, ia, o le mai suka ma le toto maualuga, ia, aemaise lava le mai suka e tupu ai le tele o isi faamai, e oo lava i le mai gugu, ia, tulaga, tele foi soifua maumau, ia, maliliu laiti, tulou, ia, ona o le faatamala i le tulaga. A o le tapenaga a le faigamalo, toe tapue mai se augatupulaga fou, ia, i se tulaga e soifua maloloina. Ia, e le e se galuega e fai i se tausaga se tasi, pe lua. E oo foi la i le mea lea e tau faasoa atu ai i suiga ia e aumai lea e saunoa i ai lau Afioga, ia o lea ona maioio, tilotilo lelei ai i aafiaga lelei, tulaga e ono aafia ai ia tapenaga a le Malo ma ana faiga faavae, aemaise foi Tulafono. Aemaise foi Tulafono. Ia, pei o le aotelega lena, e le faigofie. A ua faamauina, ia, aua tapenaga talafeagai, ia, mo le lelei o nai o tatou tagata. Toe tasi lava lau fesili i tatou gasegase ia ave i fafo. O lea sa i ai fuafuaga mai le Malo talu ai i le scheme lea e faaaoga ai le aufaisaofaga a le NPF e fesoasoani ai la se tupe foi lea e totogi e fai se scheme foi lea o le medical insurance. O lea e taoto le lipoti a le Komiti lena i la outou Kapeneta mai le isi Kapeneta tausi sa i ai. O le a sa outou silasila i le taimi lenei, e faaauau le medical insurance scheme lea faapea e faaaoga i ai le aufaisaofaga a le NPF ma tatala lautele i tua? Ia, faafetai. Atonu e pei lava ona ou taumafai atu i le aotelega o le tatou fonotaga talu ai, o galuega ia, ia o lo o taoto i le Minisita o le Soifua Maloloina, aemaise le Minisita o Tupe o lo o i ai le NPF. O i ina e aumai ai le mataupu i totonu. Ia, a silasila lava le Afioga i le Minisita e talafeagai, o le mea lelei, ia, o le mea e tatau ona fai. Ae pei o lena, ina ne i maoluga sau tala, o au ia na o le sui taumafai. A e le o ia te au foi le tofiga Palemia, se i afio mai le Afioga i le Palemia. A o le tulaga o taoto ai, ia, o le taoto i le Afioga i le Minisita o lo o gafa ma le vaega lea. Ia, i lona lava finagalo, e toe aumai i luma o le Kapeneta. A aumai i luma o le Kapeneta talanoaina, ia ona tatou faasoa ai foi lea. Pei o le agaga lena, ia, matou te tolaulauina atu tulaga ua oo i ai tapenaga. O isi mea i luma atu, i tua atu, o faiga faavae na sa i ai, a o lo o fai faumālie le tatou. Atonu se taimi o lenei tausaga po o lenei 5 tausaga. Faafetai mo lou avanoa. Lau Afioga, le fesili atu i le mataupu muamua i le tulaga o le tau. Ia, talu ai ona o lenei vaitau foi o le malosi foi o le tekonolosi, ia, e i ai lava le taimi e faaletonu ai foi ma faaleaogaina ai ia tomai foi i tau masini nei ona po. Ae pe o i ai se silasila foi lea a le tatou Malo i le tulaga o le tomai tuufaasolo a i nai o tatou tuaa foi i le tulaga lea o le o le i tulaga ia e mafai ona latou mataitu ai ia le tau i lea taimi ma lea taimi. Ona o se tasi lea o vaega o lo o taumafai ai ia le siosiomaga a le Pasefika ina ia toe toe fafagu mai ia tomai tuufaasolo i totonu o atunuu taitasi o le Pasefika. Ia ae mo Samoa lava ia, po o i ai se silasila foi lea e mafai ona i le tulaga i aoaoga foi lea mo nai fanau. Ia aua o le tele o tomai ua ua amata ona le le mau iloa i lenei taimi. Ia ua tauau ina maua atu lau Afioga. Faafetai, taua ia o le fesili. Masalo tatou polokalame i le la masina sa fesili ai ia tatou tusitala i le vaa foi lea na alu atu i Poutasi. O na vaa o lo o faaaoga le tomai la lea e te saunoa ai, traditional knowledge foi ia ma ia o tatou lea sa tau e tagata i aso ia o navigators. O tagata Samoa pe a o le Samoa o le ogatotonu. Ioe, folau i matu, tatou tagata toe folau i lalo i Aotearoa. Ia, peitai ina ua ua le o toe i ai se fiafia ia i tatou e fai lena faiva. Aisea, o lea ua tatou into uma, ua tatou fesootai lalalata i le galuega a faisoo nei o le tupe vave mai nei. Ua le o toe i ai se fiafia i le, i le, i le, i le tulaga lea, i le folau. E oo foi lava i lenei vaitau. A tatou faalogo lava i tala i le fia omai o Tonga ma le omai o Fiti, o atu foi, peitai ua le oo mai o lenei vaitau, ia ua fai tuaoi o va atunuu. Ia ua faigata loa la ia tulaga na, ona toe tapue tomai na ma vaega na. Peitai, ia, lea ua e saunoa i ai, ia e taua, taua. Taua le, le tulaga lena. Peitai, e oo foi i lenei aso, tatou feiloai i le telefoni ua i ai le GPS. O le fesili, e toe aoga? A, ia te au e aoga. Leaga e i ai le taimi, ia, lea tatou vaai foi i mea o a foi o le mea, i latou e o a, i le i vaa faafi. Faafetai ua le seasea koe i se vaa fagota e le iloa i nei aso. A o mea na sa aoga. Ia e ao, e mamafa le vaa e le mafai ona alu. Ia pei o nisi ia vaega e toe tilotilo lelei i ai i tatou metotia e faaaoga i tatou fagotaga ma tulaga faapena. Ia ua ese nei aso taua le tupe, taua le tele o le i'a, taua le... Ia o aso la nai toeaiina, ia o le vaa tuli atu lava, ae mafai ona alo, ia po o fea foi le mea o oo i ai, ia e mafai lava ona faatino. Ae o le naunau toe tapena aoga i le tulaga lea, e taua. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai tele lava se fesili o le misela. lea ua taoto ia, faafetai o lea ua taoto ia taiala foi ia soifua maloloina mo i latou o tatou tagata e malaga mai. O lea o le a tatou oo i le vaitau e saputu ai le faimalaga mai nai o tatou tagata mai fafo i Samoa. E o i ai se tapenaga foi lea e tulituliloa ai ia i latou e i ai isi taiala lea, a o lea ua i inei ia se tasi o tatou aiga, mulimuli ane ua iloa ai auga o le amata ona iloa auga ia e fesootai agai i Niu Sila. O le a se auala e mafai ai ona mataitu e le soifua maloloina e tuituiloa i latou ia ina ia mautinoa e malupuipuia le tatou atunuu i le onosao mai o le misela i taimi tumutumu la i ai ma le faaaloalo tele. Faafetai. Ia, malo, faafetai taua ia le fesili. Pei ona taumafai atu i le faatomuaga o le tatou faamai, ia, lea sa i nei le misela i le 2019, 2020, ia ua foi ina oo mai le Koviti. Ia, ae amuia le tulaga ua i ai tatou falemai foi, ia i latou o feagai ma galuega, that we have already came through that period. O la foi la ua nofo ilo ai tatou Matagaluega i faatinoga. E le o po foi se lilo sa i o foi i le falemai, sa i ai foi suesuega masani. Atonu o lea ua, o lo o taatia ai i le galuega a le Matagaluega, pe ona aumai le lapataiga a le Matagaluega, o lo o nofo ilo foi latou i le tulaga i ai i le faatinoga o le latou galuega. Ia, le gata i le galuega pei ona faatino i latou borders, ia e oo foi i le tapenaga i gauta i le falemai. Ia, aua o lo o i totonu lava o le pepa foi lele, tulaga masani. Ia, pe o tau maua oe se tale, po o se, se tulaga faapena. Ia, I think e i ai le alertness i ina i le tulaga lena. A ua uma ona tatou faatino. Ae le o tuua ai le galuega faufautua a le Kapeneta, ia, ma le lagolagotua i le galuega a le Matagaluega o Soifua Maloloina, ina ia mataitu pea ia ma silasila totoa ia i tulaga aua lava le puipuiga o si o tatou atunuu. Ia, mo le faaaogaina o le taimi i le soifua maloloina i le tele o mau faamai, pe le o silasila le Matagaluega o Soifua Maloloina i taumafa nei o lo o aua o lea e siaki uma soifua maloloina, faleaiga ma mea faapena ua tatou malamalama i Tulafono ma taiala. Ae matauina foi lele, tulou lava foi i latou o lo o faamataina lea ia mea o le palolo i mea o fagu ia e tuuina ma faatauina ai. Ia, e le o se tulaga sa matauina foi lele, e foliga e le soifua maloloina ia mea, ia foliga o fagu nei e tuu ai taumafa. O le a se vaavaai a le Matagaluega i lona foi vaega ia ina ia i lalo uma o le puipuiga o le soifua maloloina ma le fono taumafa o le atunuu ma le faaaloalo tele. Ia, faafetai. Atonu e taua le faafesili ma le agai i le lumanai. Ia, e taua foi le tulaga ua saunoa i ai i galuega faatino ma ua faamauina. E tau lava ia ua faamauina, ia, e silasila i ai ma le fautuaga. Peitai, ia, e i ai foi le tulaga popole i lena vaega. Leaga a over regulated foi mea, ua leai se saolotoga o tatou tagata. A o lo o taoto le faamaoni. Faamaoni e tapena mama mea uma e aua le fofoga taumafa o tatou tagata. O le isi lea mea ua oo ina saili le tupe, faatuatuanai le faamaoni. Tuanai le faamaoni. A o le faamaoni lena e sau ai le vaega lea. Aua a oo loa la le Malo e faatulafono mea uma, ia, ona ta popole foi lea i le tulaga e i ai. A o le naunautaiga la, aemaise lava la le gasolo mai o tagata pei ona saunoa i le tapenaga o tatou fale mo suiga o le tau, tulaga faapena, mea e tatau ona, ia, o le a ua silasila i lenei vaitau, e alu atu loa le Tulafono a le PUMA, tetee tagata. A o le, ia, na amata loa ona pei o le a o e fai i tai o i le faamasinoga le taunuuga. A o le tala lea, o tatou Samoa, o lou tuaoi lava lea, aemaise tua, e uma lava le olaga nei o lou tuaoi. A lua misa nei ma lua i le faamasinoga, e le mafai ona lua toe fealofani. E pei o le agaga lena. A ova tulafono loa foi le mea, ua leai se tatou va tapuia. Ioe, a o le faamaoni lea lea e tatalo atu ai, ia, e oo lava i tunoa ma le tapenaga o mea taumafa a alo ma fanau a aiga, tautuana, tautuana ina ia mamā aua le soifua manuia i outou alo ma tatou fanau ma o tatou tagata. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia, leai e le itiiti le taua. Faamalie atu foi i le tatou aiga Tusitala. A lea ua matauina, ia, le filemu ma le toafilemu, lea aso ma lea aso. A omai foi e avatu, e avatu tapena. O le agaga lena. Ioe, le agaga lena mea lea, faafetai. Ioe, o le tatou galue faapena, tatou te feoeoeai, ia, aua le manuia o si o tatou atunuu. Mea lea, faafetai. Tai le la outou galuega faatino, ia taumafai atu foi ia le Afioga ia Nanai ma so matou vaivai, ia e faaleo le Afioga le tofa momoli a le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ia aua galuega fai ia si o tatou atunuu. Ia faapena ona matou faafetai atu le tapuaiga mau a si o tatou atunuu mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, aemaise foi ia alo ma fanau o lo o feagai ma aoga ma suega i lenei vaitau, ia manuia outou faiva. Tapuaiga a le aufaigaluega a le Atua ma o tatou tama ma tina matutua, tatalo aua Samoa ma tatou galuega faatino, ia maua lo outou malosi, viia le Atua ia i lo outou la outou tapuaiga. O le matou taumafai atu lea, manuia tele ia le faaiuga o lenei vaiaso ia ma le tatou atunuu. Soifua ma ia manuia. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Natural Summer Water, your only water.